Moni mmawa uno nonse amene tabwera kudzapembedza malo osiyanasiyana, komanso ife amene tikuonera tili m'manyumba mwathu, ena tikuonera tili malo athu ogwira ntchito, ena tikuonera tili mu chipatala tsiku layo la sabata. Kulikonse kumene muli, takulandirani mola ili lakupembedza. Tathokoza kuti muli pamenepo. Mulungu wakumwamba akudalitseni. Mulungu wathu mu chinsinsi chake wakonza kuti inu ndine tikhale ndi moyo kufika tsiku la lero, tsiku la sabata, nkukhala nawonso mwayi wapadera oti tithe kugawana mawu a Mulungu a tsiku la sabata. Okondedwa, mmawa uno tili ndi passage imene tifuna tiwerenge monga mawu achiphunzitso, mawu achilimbikitso komanso mawu achiyembekezo kwa tonse amene tikuonera komanso kumvera. Tiwerenga mmawa uno kuchokera pa Mariko chapter 2. Tiwerenga pa Mariko chapter 2, tiwerenga kuyambira verse 1 kulekeza verse 12. Mariko chapter 2 verse 1 kulekeza verse 12. Tisanawerenge, tiyeni tipemphere. Tate Mulungu wathu ndi Mpulumutsi Yesu amene muli kumwamba, mawa uno tayima pamaso panu kukuthokozani, kukupembedzani komanso kulemekezani. Yakwana nthawi yoti mulankhule ndi mitima yathu, mulankhule ndi miyoyo yathu. Gwiritsani ntchito ine polankhula ndi ana anu onse kulikonse kumene akhala akumvera ndi kuoneranso mawu anu. Mwa Ambuye athu Yesu tapemphera izi, amen. Mariko chapter 2, tiwerenge kuyambira verse 1 kulekeza verse 12. Mutu wa passage imene akuti achiritsa wodwala manjenje. Ndipo polowa iye mkaperenawo, atapita masiku ena, kunamveka kuti iye ali mnyumba. Ndipo ambiri anaunjikana kotero kuti anasowa malo ngakhale pa khomo pomwe, ndipo analankhula nawo mawu. Ndipo anadza kwa iye otenga munthu wodwala manjenje, wonyamulidwa ndi anthu anayi. Ndipo pamene sanakhoze kufika kuli iye chifukwa cha khamu la anthu, anasasula chindwi pokhala iye. Ndipo pamene anatha kulibowola, anatsitsa mphasa mmene anali mkugonamo wodwala manjenjeyo. Ndipo Yesu pakuona chikhulupiriro chawo ananena ndi wodwala manjenje, "Mwana, machimo ako akhululukidwa." Koma anakhalako ena a alembi akuganiza mu mtima mwawo, "Munthu amene atero bwanji? Achita mwano, akhoza ndani Sanamutchule, koma sakumutchula kuti Yesu Khristu anali mu nyumba ya ndani. Akungotiuza kuti Yesu anali mu nyumba ya munthu wina ku Kaperenawo. Ndipo Baibulo linena kuti mmene anthu awo Kaperenawo adamva kuti Yesu ali m'mudzi muno, anthu aku Kaperenawo mmene adadziwa kuti Yesu ali pakati pathu, Yesu wabwera m'mudzi mwathu muno, ndipo m'mudzi mwathu muno Yesu ali nyumba iyo, Baibulo likuti anthu ambiri adasonkhana nathamangira kumene kunali Yesu. Tikamakamba za Yesu mpingo, tikukamba za Mulungu amene anabwera kudzakhala pakati pa anthu. Tikamakamba za Yesu, tikukamba za uja amene adalenga kumwamba ndi dziko lapansi, nakhala mawu a Mulungu, iye nakhala Mulungu, nasandulika thupi kudzakhala ndi anthu pakati pa anthu. Ndiye chifukwa choti iye ndi mlengi amene anadzakhala munthu nakhala pakati pa anthu, anthu anaona mphamvu yakulenga mwa Yesu Khristu, anthu anaona chikondi cha Mulungu mwa Yesu Khristu, anthu anaona chifundo ndi chisomo cha Mulungu mwa Yesu Khristu, anthu anaona kudzichepetsa, anthu anaona mwayi mwa Yesu Khristu. That is why kulikonse kumene Yesu Khristu amapita amatsatidwa ndi anthu ambiri, chifukwa choti anthu anaona mwa Yesu chiyembekezo mu dziko lopanda chiyembekezo. Anthu anaona mwa Yesu machiritso pakati pa matenda ochuluka. Anthu anaona mwa Yesu mtendere pakati pa zipwirikiti ndi zitopotopo. Anthu akamaona Yesu amaona Yesu ndi maso achiyembekezo. That is why Bible likuti anthu atamva kuti Yesu ali m'mudzi mwawomo, mu nyumba ya munthu wina, aliyense anali ndi chidwi kuthamangira komweko. Ndipo amathamangira kumeneko, tamvetserani, si azibambo okha iya, azibambo ndi azimayi ndi ana. Nkhani ya Yesu inachitika around the Jewish culture, imachitika kumalo a Chiyuda. Zonse zimene zikuchitika ndi Yesu Khristu kuyambira kubadwa mpaka kufa zikuchitika in a Jewish circle, in a Jewish culture. Khalidwe la Ayuda linali lotani? Khalidwe la Ayuda linali lonena kuti anthu akazi ndi ana ndi anthu akumbuyo, anthu akumapeto. Anthu yeniyeni ndi azibambo. Azibambo akenso sangoti azibambo a zaka 15, a zaka 17, iyayi, koma azibambo oyambira zaka 20. Akamapanga population census amawerenga azibambo oyambira zaka 20, ena onsewa samawerengera. That is why Baba luti Yesu Khristu anadyetsa anthu 5000 kuwerengapo amuna okha, osawerenga azimayi ndi ana. That is why Baba likuti mmene ana Israeli amachoka kwa Igupto kupita ku Kanani analipo anthu 609,000 kuwerengapo azibambo okha, osawerenga azimayi ndi ana, chifukwa choti Jewish culture simachita recognize azimayi ndi ana ndi ulemu waukulu, iyayi. Amangoaona ngati anthu akenso anthu wamba. That is why Yesu Khristu atabwera, azimayi mmene ankati amuyandikire, ophunzira ndi Jewish culture, Jewish mindset, amakankha kuti, "Don't come close to Jesus." Ana akati amuyandikire Yesu Khristu, ndi Jewish culture, ndi Jewish mindset, amakankhana kuti, "Iyayi, musamuyandikire Yesu Khristu." Koma tamvetserani mpingo, Yesu Khristu atabwera, he embraced the presence of women. Azimayi wonse analandira, nawavomereza, nakhala pafupi naye. Azimayi anamutumikira Yesu, and Yesu anakondwera kwambiri ndi utumiki wa azimayi, ndipo anaulandira utumiki wa azimayi, ndipo anauyamikira utumiki wa azimayi. Ana anamuyandikira Yesu Khristu, Yesu analandira ana, nawafungata, nawadalitsa, nawapempherera. So zimenezo zinapangitsa Yesu kukhala a favorite figure to women as well as to children. Ndi chifukwa chake Baibulo kuti paliponse pamene pamayenda Yesu Khristu pamadzaza azimayi, pamadzaza wana, pamadzaza azibambo, chifukwa choti Yesu Khristu ndi bwenzi la aliyense. Okondedwa, whatever situation you may be, Yesu Khristu ndi bwenzi malire. Chikondi chongokonda, osati chokonda ndi zifukwa, iyayi. Ndipo paonera kuti malo onse anadzaza chifukwa mwini chikondi ali pakati pawo. Malo onse anadzaza chifukwa mwini chipulumutso ali pakati pawo. Malo onse anadzaza chifukwa mlengi wawo ali pakati pawo. Malo onse anadzaza chifukwa chiyembekezo chawo chili pakati pawo. Malo onse anadzaza chifukwa chisomo cha Mulungu chatsika, chili pakati pawo. Ndi the Bible says malo wonse anadzaza mpaka kunja, bwalo lonse linadzaza, no space. You know what? Achita bwino sakutiuza dzina la mwini wake nyumbayi. Anthu akananama kuti anthu asonkhana chifukwa cha mwini nyumbayo. Iyayi, anthu sakutiuza dzina la mwini nyumbayo. Zosangalatsanso nzakuti Baibulo mukapenaomo silikutiuza kuti nyumbayi inali ku upper class, ku middle class kapena ku lower class. Akadakhala masiku athu ano, bwenzi tuti kapena ku Area 43, kapena ku Area 10, kapena ku Area 47, kapena ili ku Nyambabe, kapena ili ku Namiwawa, kapena ili ku Mzuzu ku Area 4, kapena ili. Iyayi, Yesu Khristu chimene chakoka anthu kubwera, it's not the location of the house, it's not the owner of the house, but the one who is inside the house, iye amene ndi mwini moyo, mlengi wakumwamba ndi dziko lapansi. You know what? Nyumba yathu, no matter how small it may be, no matter how dilapidated it may be, kaya yosakongola, kaya yoyipa, kaya yosauka, kaya yamaudzu, kaya ili kumudzi, kaya ili ku tawuni, Yesu Khristu is not a respecter of the appearance of the houses. Yesu Khristu amapita mu nyumba imene anthu akonzeka kumulandira. Okondedwa, Yesu akhoza kubwera mnyumba mwanu nakhala mmenemo, ndipo anthu onse okhala nyumbamo adzakondwa chifukwa Yesu mwini mtendere ali mmenemo. Ndiye Baibulo likuti nyumba yonse idadzaza ndi anthu chifukwa choti Yesu Khristu ali mnyumbamo, osati chifukwa cha penti wa nyumbayo, osati chifukwa cha kukongola kwa nyumbayo, kapena location ya nyumbayo, kapena inyaka ya nyumbayo, koma chifukwa kuti Yesu mwini moyo ali mnyumba mmenemomo. Okondedwa, nyumba zathu muli chani zimene anthu akhoza kubweramo, kuthamangiramo? Nyumba imene muli Yesu imakhala nacho chikoka chodabwitsa kwambiri. Nyumba imene muli Yesu mumakhala mtendere, mumakhala nyimbo zolemekeza, Baibulo amawerenga nthawi zonse, ana amamvera makolo, amayi amamvera amuna awo, abambo amakonda akazi awo, onse amakhala mu mtendere, live in perfect harmony, chifukwa choti Yesu ali mnyumbamo. Baibulo likuti nyumba yonse inadzaza mkati ndi panja, chifukwa choti mnyumbamo munali Yesu Khristu. Ndiye mukawerenga Baibulo, afotokoza kuti Yesu mmene akuphunzitsa, anthu akumvetsera, ena ali mkati, ena ali panja pabwalo, ena azungulira nyumba yonse, adzaza. Ndiye Baibulo likuti mmene akupanga zimenezi, panali mkulu wina odwala, opuwala ziwalo, anapuwala kalekale, sayenda, sagwira ntchito, amangokhala, olo kusamba amachita kunsambitsa, olo kuvala amachita kumveka, sangathe kudzichitira izi payekha. Ndi wakufa ziwalo, ndi wakufa manja, ndi wakufa miyendo, thupi lake lonse ndi lopepera, ndi lowonongeka, ndi lofoka, ndi lakufa. Ali ndi moyo, amapuma, amalankhula, koma thupi lake sila mphamvu. Chimene amachita, sayendayi, amangogona, amangogona, chifukwa kuti thupi lake sangathe kuyimirira, sangathe kuyenda, amangogona. Ndiye Baibulo likuti mwa anthu amene amva kuti Yesu Khristu ali mu Kaperenawo, mwa anthu amene amva kuti Yesu Khristu ali mu nyumba iyo, mwa anthu amene amvawo adakumbukanso za munthu osayenda, adakumbukanso za munthu odwala, opuwala ziwalo, adakumbukanso za munthu amene amangogona, adakumbukanso za munthu amene manja ake adafa, manja ake adazizira, adakumbukanso za munthu amene minofu yake ndi minyewa yake idawonongeka, adakumbukanso za munthu amene sangathe kugwira ntchito ina iliyonse chifukwa choti ndi wodwala, ndi wowonongeka. Abale anga okondedwa, let me give you this challenge. Inu ndine amene tikumudziwa Yesu Khristu monga sing'anga mkulu, Yesu Khristu monga wosintha nyengo, Yesu Khristu monga wokhululukira, Yesu Khristu monga wochiritsa, Yesu Khristu monga wodalitsa, kodi tatenganso ena kupita nawo kwa Yesu Khristu? Yesu ali m'mudzi mwathu, Yesu ali mu mpingo mwathu, Yesu ali mu kwaya yathu, Yesu ali mu mtima mwathu, Yesu ali m'banja lathu, koma tikwadziwa yena mmene tikunena 5 years kuti ine ndipita, ndikupitadi kodi kukatenga yena, kukanyamula yena, kukachotsa pa bala, kukachotsa kujuga, kukachotsa ku mavuto osiyanasiyana, and bring them to Jesus? Awawa azibambo 4, Bible kuti anamva kuti Yesu ali m'mudzi mwawo, sakanakhala chete wina akufa ndi matenda. Ndikudandauleni abale anga okondedwa, mmawa uno alipo wina akufa kunjako, physically dying, spiritually dying, emotionally dying, morally dying. Ikufunika tipite tikamutenge, timbweretse kwa Yesu Khristu, chifukwa zamveka kuti Yesu Khristu ali mu Seventh Day, zamveka kuti Yesu Khristu ali m'mabanja mwa azimayi a Dorika, zamveka kuti Yesu Khristu ali m'mabanja mwa azibambo Adventist Men, mwazamveka kuti Yesu Khristu ali mwa anyamata a AY, mwa atsikana a Young Dorcas, zamveka kuti ana athu ma Pathfinder ndi ma Children Ministries ali ndi Yesu Khristu mu mtima mwawo. Mmene ine ndikuti I will go, indeed I will go, ndikatenga anthu ena ndiabweretse kwa Yesu Khristu. Baibulo likuti anthu ena 4 anakumbuka za munthu wina amene anayenera atengedwe, abweretsedwe pa mapazi a Yesu Khristu, because pa mapazi a Yesu Khristu pamakhala chiyembekezo, pali machiritso, pali tsogolo pa mapazi a Yesu Khristu. Baibulo likuti ndi azibambo amenewa adamutenga munthu odwala manjenje amene adamukonzera machira. Verse 4, ndipo pamene sana, verse 3, ndipo anadza kwa iye otenga munthu wodwala manjenje wonyamulidwa ndi anthu 4, ndipo pamene sanakhoze kufika kuli iye chifukwa cha khamu la anthu, anasasula tsindwi pokhala iye, ndipo pamene anatha kulibowola, anatsitsa mphasa mmene anali mkugonamo wodwala manjenjeyo. Haleluya church, tamvetserani ndikuwuzeni nkhani yosangalatsa. Baibulo likuti anthu 4 mmene anayankha, "I will go." Ngati mmene inu ndine tikuyankhira, ngati mmene tikuyankhira azibambo ndi azimayi ali Kuni Church, azibambo ndi azimayi ali Lilongwe Central Church, azibambo ndi azimayi a Mzuzu Central Church, azibambo ndi azimayi a Nkholongo Church, azibambo ndi azimayi a Sunnyside Church, ngakhale akuSoche, ngakhale akuThekerani, ngakhale akuNeno, ngakhale akuThambani, mmene tikuti "I will go", sitikupita tokha iyayi, tikupita so m'midzimo, tikatenge ena wodwala, wodwala manjenje, tikatenge ena wodwala, wodwala chigololo, tikatenge ena wodwala, wodwala ndi kuledzera, tikatenge ena wodwala chifukwa chomenya akazi awo, tikatenge ena wodwala amene sadziwa sabata loona, tikatenge ena wodwala amene ali m'mavuto osiyanasiyana. Bring them to Jesus. Ife ntchito yathu, okondedwa, ndikungowabweretsa pa mapazi a Yesu Khristu and leave the rest to him, Jesus Christ mwini wake. Bible likuti azibambo 4 anamutenga nzawo nabwera naye pa mapazi a Yesu Khristu. Koma tamvetserani, ulendo wopita pa mapazi a Yesu Khristu, don't you ever think ndi wophweka. Aa, si wophweka. Bible likuti mmene abwera naye tsopano ali pa stretcher, amunyamula anthu 4, ndi akuti mmene anafika pa bwalo, adapeza kuti bwalo lonse ladzaza ndi anthu. Ayende afike pakhonde, pakhonde ponse padzaza ndi anthu, ndi anthu kuti, "Ah, titani? Tibwerera, tatenga wodwala amene iyeyo watsala pang'ono kufa. Solution ya mavutowa ndi pa mapazi a Yesu Khristu, koma njira ya kumapazi a Yesu Khristu ikuoneka ngati yotsekeka. Tibwerera kodi?" Iyayi. Mudayimva ija statement ya Chizungu, adanena kuti, "Where there is a will, there will always be a way." Paliponse pamene pali chikhumbokhumbo, njira idzapezeka. Baibulo likuti anthu ananyamuka nazungulira kuseri, nabwereka makwerero, nakwera, nakwera, nafika pamwamba pa denga pa nyumba. Ndakuti pamenepo anayamba kulibola denga. Anayamba kulibola denga. Mmene akubola denga, sakubola kuliononga, koma akubola kupanga njira yopita kwa Yesu Khristu. Unfortunately, pa ulendo wopita kwa Yesu Khristu, mpingo, zinthu zina ziyenera kuonongeka. Ziwonongeke chifukwa ulendo wopita kwa Yesu Khristu ndi wofunika koposa denga la nyumbayi. Okondedwa, there are many things that must get out of the way pa ulendo wathu wopita kwa Yesu Khristu. Do you know kuti ngakhale azinzathu ena akuyenera kuchoka mmoyo mwathu pa ulendo wopita kwa Yesu Khristu? Do you know kuti mafoni namba ena akuyenera kuchoka mu foni mwathu pa ulendo wopita kwa Yesu Khristu? Kodi do you know kuti ntchito zina tiyenera kuzisiya pa ulendo wopita kwa Yesu Khristu? Kodi do you know kuti ngakhale mabizinesi ena tikuyenera tiasiye chifukwa cha ulendo opita kwa Yesu Khristu? Mpingo, kodi mukudziwa kuti ngakhale macontract ena, matender ena, tikuyenera kuchita cancel chifukwa cha ulendo opita kwa Yesu Khristu? Baibulo likuti analibola denga nalisasula. Madenga amenewo nthawi imene chaku madenga aku Middle East amakhala madenga a flat. Amati akamangamanga nyumba, denga lake limakhala flat, ndiye denga lake samafolera ndi malata kapena ndi udzu, amafolera ndi doti. Amasanjasanja bwinobwino nkufolera ndi doti. Akhala kuti ndi olemera, amafolera ndi simenti ndi concrete ndi kwale, kusakaniza nkupanga chislab nkufolera pamenepopo. Ndiye denga lake limakhala la flat. Ndi denga lija limene Davide tsiku lina adatuluka pa nyumba yake nakayenda pamwamba pa denga. Ndiye pa dengapo pamakhala pa flat pabwino, anthu amatha kupita kukakhala pamwamba pa denga paja nkumakacheza, kukakhala pamwamba pa denga paja nkumakadya nsima, kukakhala pamwamba pa denga paja nkumakayenda bawo, kukakhala pamwamba pa denga paja nkumasuzumira the far distance kuti uko kuli chani, uko kuli chani, pamwamba pa denga. That is why Bible likuti tsiku lina Davide mmene anadzuka kukayenda pamwamba pa denga, anaona Betsheba akusamba, chifukwa ali pamwamba pa denga amatha kuona zochitika za m'musi. Ngati mmene zili nyumba za ku Blantyre, zina zili mwamba, zina zili m'musi. Anyumba za mwamba, they can easily see anyumba za m'musi. Davide anapanga zimenezo. You remember Daniel chapter 4 verse 30, Nebukadineza anapanganso zimenezo. Adatuluka nyumba mwake namakayenda pamwamba pa nyumba yake yachifumu, namayankhula mawu atakhuta, "Is this not Babel the Great, amene ndammanga ndi manja anga?" Kuti uoneke ukulu wanga ndi ulamuliro wanga ndi ufumu wanga, ndi kuti zidziwike kuti ine Nebukadineza ndilamulira ana anthu ndi mitundu yonse ya dziko lapansi. Okondedwa, Baibulo likuti anakwera pamwamba nalibowola denga nalisasula. Ndipo mmene analibowola nalisasula, tamvetserani, ndakuwuzani kuti ulendo wopita kwa Yesu Khristu zinthu zina ziyenera ziwonongeke. Denga linawonongeka. Koma tamvetserani, mmene akubowola denga, anthu amene ali mkatimo akhala pansipa, it wasn't comfortable, sizinali zopheka. Number one, phokoso, chifukwa denga lija akulibowola, akuligogoda, akulichizula, mkatimo munali phokoso. Okondedwa, Yesu akama, ana Mulungu akamayenda ulendo wopita kwa Yesu Khristu, it's not easy. Si wonse amene adzakondwere, si wonse amene adzakhale comfortable. Tamvetserani, mmene akubowola, mmene denga lija layamba kubowoka, madothi, dzinyalala, zidutswa za simenti ndi denga zikwagwera amene ali mkatimo, akunyinyirika. Wokondedwa, alipo anthu ena they benefit mmene inuyo muli moyo wauchimo. Ulendo wanu wopita kwa Yesu Khristu, anthu ena adzanyinyirika, they will feel uncomfortable, chifukwa choti phindu limene amalipeza kwa inu muli mu uchimo sadzalipezanso mutabwera kwa Yesu Khristu. But don't mind them, keep on coming to Jesus anyway, chifukwa chakuti owawawa akudziwa kuti pamapazi a Yesu Khristu akuyenera akafike basi. Ndipo likuti mmene akubowola dengali, analibowola chindunji ndi pamene pali Yesu Khristu. Tamvetserani, mmene akubowola sakungobowola aimlessly iyayi, mmene akubowola sakungobowola chibolebole iyayi, akubowola ndi target yakuti pamene akubowolapo mpamene pali Yesu, chifukwa akabowola pamene popo mpamene palowere stretcher imene muli wodwala amene sakupita kwina kulikonse koma akupita kwa Yesu Khristu. Tikunena kuti targeted approach yanthuwa, kumene akupita sakungopita kwina kulikonseya, akupita pa mapazi a Yesu Khristu. Okondedwa, when you come in a church gathering like this, mwabwera kudzaona ndani? Mwabwera kudzakumana ndi ndani? Mwabwera kudzamva ndani? Awa amene akubola, akubola chifukwa chakuti akupita kwa Yesu Khristu. Ndi kwa Yesu Khristu kumene akupita, chifukwa ndi kwa Yesu Khristu kumene akufuna, chifukwa ndi kwa Yesu Khristu kumene kuli mayankho amavuto awo. Mukamabwera church, nthawi zina we get too much bothered ndi anthu osiyanasiyana amene timakumana church. Nthawi zina we are obsessed, timatengeka kwambiri ndi ma comments and compliments zimene anthu amatipatsa tikabwera church. "You are looking smart, you are looking decent." "Hey, apa ndiye mwausu watu. Hey, mukuoneka bwino," this and that. "Look at your shoes, look at your blouse, look at your jacket." What do we come to church for? Anthu awa akubwera pa mapazi a Yesu Khristu. Okondedwa, whenever we come to church, allow Jesus to be the center of attention. Akubwera natsitsa pa mapazi a Yesu Khristu. Lolani Yesu Khristu akhale cholinga cha moyo wanu. Lolani Yesu Khristu akhale the reason for your being in the church. Lolani Yesu Khristu akhale cholinga chokhalira inu Mkhristu. Lolani Yesu Khristu akhale mwini filimu m'moyo mwanu. Ndakuti anatsitsa nafika nawo pa mapazi a Yesu Khristu. Ndiye Baibulo likuti Yesu ataona chikhulupiriro cha azibambo 4, anagoma nacho, namuuza odwalayo nanoti, "Machimo ako akhululukidwa, machimo ako akhululukidwa." Zimene statement imene inautsa debate, anena bwanji kuti machimo akhululukidwa? That is blasphemy. Blasphemy ndi kuyankhula mawu oyenera kulankhula Mulungu nkumayankhula iweyo uli munthu. That's blasphemy. Blasphemy ndi kudzitcha iweyo Mulungu koma osali Mulungu. That's blasphemy. Blasphemy ndi kudzitama iweyo kuti ukhoza kuchita zinthu zimene Mulungu angachite koma iweyo osali Mulungu. Blasphemy ndi kudzika iweyo m'malo okhala Mulungu nkudzika iweyo kukhala malo amenewo. Blasphemy ndi kukhala nazo mphamvu zosocheretsa anthu. Nkumauza kuti zimene wanena iwezo wanena because zimene wanenazo ukunena m'malo mwa Mulungu akumwamba. That's blasphemy. Ayuda anamumva Yesu akumuwuza nani kuti, "Mwana, machimo ako akhululukidwa." Mawu amene akunena kuti mwana, kapena muchizungu son, kapena muchigriki, akutanthauza kuti pali ubale, pali relationship pakati pa Yesu ndi wodwalayo. Son, mmene akuti mwana, sakungonena any ordinary child, koma mmene akuti mwana akutanthauza kuti odwalayo is in close relationship ndi Yesu Khristu. Mwina mwa njira ina anatayika, kapena anasocherera, kapena analowerera, ngati Luka chapter 15, mwana wolowerera, pamene Bible likuti ndipo mabambo ake mmene anamuona akubwera anamthamangira nanena kuti, "Mwana wanga anali wotayika, lero wapezeka, anali wakufa, lero ndi wamoyo." So Yesu Khristu akuti mwana uyuyu anali wakufa, anali wotayika, now he has come back and has met the Creator. Ndipo wakumana naye obwezeretsa thanzi, wakumana naye obwezeretsa moyo, wakumana naye obwezeretsa chiyembekezo pa mapazi a Yesu Khristu. Zimenezi ndi zochitika pa mapazi a Yesu Khristu, ndi Yesu akuti, "Machimo ako akhululukidwa." Church, alipo matenda ena amene sitikufunika mankhwala, alipo matenda ena amene sitikufunika dokotala, alipo matenda ena amene sitikufunika kuchipatala, alipo matenda ena amene sitikuyenera kusintha diet, alipo matenda ena amene sitikuyeneranso kupanga china chilichonse. Tikungoyenera ife kubwera pa mapazi a Yesu Khristu. A lot of sicknesses, okondedwa, zabwera chifukwa cha makhalidwe osayanjana ndi Mulungu wakumwamba, makhalidwe osayanjana ndi Yesu Khristu. Ma stress ambiri, ma BP ambiri, ma diabetes ambiri, ma STIs ambiri amene ana a Mulungu tikudwala, it's just because tachoka pamaso pa Mlengi amene anatilenga, ndi Yesu Khristu. First step akunena kuti, "Mwana, machimo ako akhululukidwa." Our first healing, okondedwa, the healing process with Jesus imayamba ndi forgiveness of sins. That's the healing process, chifukwa Yesu Khristu akamachilitsa amachiritsa thupi nachiritsanso mzimu. Yesu akachiritsa amachiritsa moyo uno nga kutikonzetsera moyo uli nkubwerawo. Yesu akachiritsa, it's not temporary. Yesu akachiritsa, it's permanent. Bible linena kuti mmene anatero odala uja akumuyang'ana Yesu, ndiye Bible likuti Yesu anamuuza odwalayo, "Nyamuka, tenga mphasa yako nuyende. Nyamuka, tenga mphasa yako nuyende." Dziko lapansi, healing process, munthu akapita ku chipatala pali njira zitatu zimene madokotala amagwiritsa ntchito pofuna kumuchiritsa munthu. Njira yoyamba imatchedwa poisoning. Poisoning, kumpatsa munthu poison. Poison ndi mankhwala amene amatipatsa ku chipatala, amene uja ndi poison. Komano sitifa chifukwa choti timamwa in small quantities. Panado mudzikamwa muwiri, Fansida mukamwe mutatu, la mukamwe four, mukamweso four, mukamweso. Timamwe in small quantities, but that is poison. The small quantities we take zimakhala zokwanira kupha ma germs ndi ma virus amene ali mwa ife ndi ma bacteria. That is why munthu wina wake akachita misala kuti afuna kufa, malo momwe muwiri amamwa 10 and dies. First step yakuchiritsa kuchipatala imatchedwa poisoning, kutipatsa poison to kill the diseases in our body. Njira yachiwiri imatchedwa radiation. Radiation kutanthauza kuwotcha the affected and infected part. Mumapita kuchipatala ndi amatiwotcha ndi moto wa magetsi pye, kuwotcha paliponse pamene paonongekapo, kandi khansa, kandi chani, kuwotchawotcha, radiation, burning the infected and affected part. Njira namba 3 yakuchipatala yochiritsa imatchedwa cutting, cutting the infected or affected part. Awadula mkono, awadula mwendo, awadula bere, awachotsa diso, that's cutting. Njira namba 3, kuti akachotsa chiwalo chimene chodwalacho, munthu uyu akhala bwino. Okondedwa, masana ano nkhani yabwino ndi yakuti tikabwera kwa Yesu Khristu, we never lose any of our part. koma ziwalo zathu zimachiritsidwa zonse. And mwatsoka, ngati tabwera ndi Yesu opanda ziwalo zokwanira, timachoka pamaso pa Yesu ziwalo zonse zili zokwanira. Pochoka pa mapazi a Yesu Khristu, timachoka tili bwinobwino, timachoka tikusangalala. Tamvetserani, tamvetserani. Mmene munthu amabwera kwa Yesu Khristu, pa mapazi a Yesu Khristu, anadzera kuchoka kudenga kubwera pa mapazi a Yesu Khristu. Pochoka pa mapazi a Yesu Khristu, watulukira pa khomo, chifukwa pa mapazi a Yesu Khristu munthu suchoka chimodzimodzi. Amabwera pa mapazi a Yesu Khristu atanyamulidwa ndi anthu 4. Mukudziwa chani? Munthu akanyamulidwa ndi anthu 4 ndi symbol ya maliro. It's a symbol of death. Ndi anabwera atanyamulidwa ndi anthu 4. Hey. Koma pochoka anayenda yekha, chifukwa pa mapazi a Yesu Khristu wakufa amakhala ndi moyo. Anabwera atagona pa mphasa mmene akubwera pa mapazi a Yesu Khristu, koma mmene akuchoka pa mapazi a Yesu Khristu, mphasa ndi imene yagona pa phewa pa mnyamata wodwalayo. Okondedwa, pa mapazi a Yesu Khristu things are never the same. Tikabwera pa mapazi a Yesu Khristu, it doesn't matter how we come, bola tibwere pa mapazi a Yesu Khristu. It doesn't matter who brought us, bola tibwere pa mapazi a Yesu Khristu. It doesn't matter tabwera ndi vuto lanji, bola tibwere pa mapazi a Yesu Khristu. Mlongo wanga, masanano pa mapazi a Yesu Khristu pali mayankho a mavuto athu. Pa mapazi a Yesu Khristu pali machiritso a matenda athu. Pa mapazi a Yesu Khristu pali chikhululukiro cha machimo athu. Pa mapazi a Yesu Khristu pali chiyembekezo mu dziko ili lopanda chiyembekezo. Ananyamuka munthu nayenda. Baibulo likuti, verse 12, mmene anthu onse anachiona ichi, chiti ichichichi choti munthu wabwera kudzera kudenga, akutulukira pa khomo, wabwera atanyamulidwa ndi anthu 4, akuyenda yekha, wabwera atagona pa mphasa, popita wasenza mphasa yake akupita. Ichichichi choti munthu sanayende zaka zambiri, sanagwire ntchito zaka zambiri, sanapange china chilichonse, amapangiridwa. Mmene anachiona ichichichi, Baibulo likuti anthu ananena ndi mawu akulu, "Zoterezi sitinazione ndi kale lonse." Okondedwa, come and meet Jesus, the game changer. Bwerani mudzakumane ndi Yesu wosintha nthano ya moyo wanu, wosintha mbiri ya moyo wanu. Kunsana kwanu kudalembedwa "dead", Yesu amalemba "life". Kwa anthu ena adalemba kunsana kwanu "condemned", Yesu amanena "justified". Kunsana kwanu anthu adalemba "hopeless", kunsana kwanu Yesu adalemba "wachiyembekezo". Kunsana kwanu ena adalemba "hell", heaven, Yesu analemba "heaven". Kunsana kwanu adalemba anthu "lost", Yesu adalemba, "I came to seek and save that which was lost." Masanano Yesu Khristu ndiye chiyembekezo cha moyo wanga, ndiye chiyembekezo cha moyo wanu. Akuti zoterezi sitinazione ndi kale lonse. How much I pray kuti that story should be my story, that story should be your story. Anthu akanene kuti zoterezi awa tinkadziwa yawo, awa tidadziwa yawo, awa tidadziwa, koma khalidwe ili ndi lodabwitsa. Chifukwa chani? Munali pa mapazi a Yesu Khristu, iye amene amasintha mbiri ya moyo wa anthu ambiri. Anasintha Paulo, angalekerenji usintha ine? Anasintha Davide, angalekerenji usintha ine? Anasintha Rahabi, angalekerenji usintha ine? Anasintha anthu wonse aku Ninivi. The whole village of Ninive never perished. Anakhululukira atalapa mtima, atavomereza machimo awo. Angalekerenji ine? Mzimayi, mlongo wanga wokondedwa, mnyamata, m'bale wanga wokondedwa, suicide is not the solution, Jesus is the solution. M'bale wanga wokondedwa, ma drugs, mowa ndi chamba will not answer your problems. Pa mapazi a Yesu Khristu ndi pamene pali mayankho. Muchedweranji? Muchedweranji? Ndimakumbuka nthano ina, tsiku lina inachitika ku Thailand, inachitika ku Thailand. It was a very, very moving story. Ku Thailand inachitika nthano ina, very moving story. Anyamata a 12 azaka zapakati 11 kufika 16 anali ndi kochi wawo mmodzi wa zaka 25, ndi ankasewera mpira. Anyamata amene wawa ankatchedwa the Wild Boars. Football Academy ya ku Thailand. Ndiye tsiku lina atasewerasewera mpira pa 23 Juni 2018, atamaliza kusewera mpira madzulo, ndi anatenga njinga zawo napita pa khomo la phanga. Kuli phanga ku Thailand ndiko limatchedwa Tan Luang Cave. Ndi anyamatawa adapita pa khomo la phanga lija nachita park njinga zawo, iwo nalowa mu mphangamo. Linali phanga lakuti anthu amalowamo nkumakayenda, koma phanga lake lalikulu komanso lopita kutali, mkatimo lopita kutali. Ndi anyamata amenewa, anyamata 12, ndi kochi wawo wa zaka 25, analowa mu phanga limeneli. Ndi atangolowa mu phanga limeneli pa 23 Juni, atangolowa, mvula inayamba kugwa. Ndiye inagwa mvula yambiri iwaja ali kuphanga kuja. Ndi ali komwe kuja anazindikira kuti mvula ija ndi yambiri zedi, ndipo madzi asefukira kotero kuti sangathenso kutuluka kubwerera. Ndiye they were trapped in the cave. Ndiye kuphanga kuja anangopeza kamalo kena kamene kamaoneka kuti kokwera, pali chimiyala, anakhala pamenepopo. Tsiku loyamba linatha, makolo ana aja kuyimbayimba mafoni, kuchita ripoti ku polisi, kuchita ripoti ku military, kuchita ripoti ku chipatala ndi ma agency ena ofunikira pa zinthu ngati zimenezi. They were trapped. Kunali mvula yambiri. Ndi anakhala kumene kujako anacha ana 12 ndi kochi wawo ngati 13, stranded and hopeless. They have been trapped. Mvula ikubwerabe, ikugwabe. Anakhala chonchija masiku angapo. Kenako makolo ndi boma la Thailand linadziwa kumene anaja anali. Pa 2 July, Jonathan Volanthen wa ku Britain ndi mnzake Ricky Stanton wa ku Britain, amenewa ndi ma British divers, cave divers, ndi anadaiva m'madzi muja, nayenda napita kumene kunali anaja, anakapeza kundima, kumadzi kovuta kwambiri. Ndi anakapeza. Ndiye nkhani anayibweretsa kunja kuti ana takapeza, tikwena tsopano tipange plan, evacuation plan kapena rescue mission, tikatulutse ana amenewa. Ma divers anayitanidwa, professional divers ochoka ku Australia anabwera. Craig Challen, Australian diver specialist, anabwera. Ochoka kwa America anabwera, ochoka ku Britain anabwera, onse nakasonkhana ku Thailand. Ndiye anayeza distance imene anawa anali kuchoka pa khomo la phanga ukafika kumene anali anawa. Anali mwa distance ya 2.5 kilometers inside. Ndi anawa poyerekeza ndi surface anali pansi pa surface, below 1 kilometer. So they were 1 kilometer down below the surface and they were 2.5 kilometers inside the cave. Koma damu lonse is flooded, ndipo damu lonse is muddy and dark. Rescue plan inayamba. Titani, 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 titani? Jason Malinson, British cave diver, John Bradley, Conor Roy komanso John Valentino anasonkhana. Kunabweranso Master Sergeant Derek Anderson amene anali dive operations commander ochoka ku America. Kunabweranso Major Charles Hodges, US mission commander, amene anabwera for the same purpose. Ndiye kunasonkhana anthu ambiri amene anabwera ndi plan yodzapulumutsa anawa, kuti awathandize kuwapulumutsa. Tamvetserani, mission inatheka. Dziko lonse la Thailand linali pachisoni, dziko lonse lapansi, CNN, Al Jazeera, BBC, ma newspaper. Ma TV, ma radio station, nkhani inali yana 12 ndi 13 kwa chiwawo amene asowa, ali trapped ku Thailand muphanga. Ma specialist apa madzi, ma specialist amlengalenga, azachipatala, ma psychologist, ma mental health therapist anayitanidwa wonse, nakhala pamodzi, nakambirana, nakambirana. Kenako plan yokapulumutsa inatheka. Anawa atakhala mmene mucha masiku ambiri, ndi amadalemba story imeneyi, documentary ya pa BBC, akunena kuti anawa amamwa timadzi tochoka mu phiri, tochoka mu thanthwe. Anawa analibe matoileti, amangodzithandizira pafupi pomwepo. Ndiye pamaloponso panamba kununkha and it was a health hazard. Anakhala opanda zakudya nthawi yonseyi, matupi awo anafowoka nalefuka, nkhope zawo zinasintha, nakhala osaonekanso bwino. Ndiye papo ndi akunena kuti operation plan inachitika mpaka na anthu onse aja anapulumutsidwa, anthu onse aja anatulutsidwa. Tamvetsani, ndingokuzani mofulumira mmene amamaliza kutulutsa. Operation imeneyi inatenga anthu 10,000 amene anatenga mbali populumutsana amenewa. Panali anthu ma divers, water divers specialists opakwana 100 amene anatenga mbali pa ntchito imeneyi. Panali khwimbi la anthu limene linatenga mbali. Akuti panali maboma, mabungwe aboma, government agencies okwana 100 amene anatenga nawo mbali. Panali apolisi 900 amene anatenga nawo mbali. Panali asilikali 2000 amene anatenga mbali. Panali mahelikopita apolisi 10 amene anatenga mbali. Panali maambulansi 7 amene anali ready, koma maambulansi ambiri were scattered all over the area. Ndakuti panali anthu ojambula zithunzi, photographers ambiri amene anajambula zithunzi zokwana 7000 zimene zimachita determine distance komanso njira ikuoneka bwanji. Onsewa anapanga nathandizira kuti tsopano anawa finally atulutsidwe mwanjira apadera. It took the whole world and the resources and the equipment kukapulumutsa ana 13 amene anali kuphanga. Panabwera machinery, heavy machinery imene inapompa madzi 1000, 1 billion liters kuwapompa kuchoka mu cave imeneyi kuti madzi achepeko, achepeko, anawo akhoze kutuluka. Ndi adapita nkukatulutsa anawa. Aliyense adamkomola, atamkomola nammangirira cylinder ya oxygen, nammangirira mapaipi a oxygen. Ma water divers namatenga anawa aliyense one by one nkumayenda nawo moopsa mmatope, mmiyala, narrow passage, komanso with zero or very little visibility. Atatulukana 13, there was joy in Thailand. Makolo anakondwera, dziko linakondwera, mayiko anakondwera, atsogoleri anakondwera, wina aliyense anakondwera. There was joy. Ana apulumuka, ana abwera, abwera ali ndi moyo. Mmene ndikutseka, ndikuwuzeni za Yesu Nazarayo, mawu a Mulungu, iye amene anali pachiyambi ndi Mulungu, ndipo zonse zinalengedwa ndi iye, popanda iye sikunalengedwe kanthu. Mwa iye munali kuwunika, ndipo kuwunikako ndiye moyo wa anthu a dziko lapansi. Mawu anasandulika thupi nakhala pakati pathu, tinaona ulemerero wake, ulemerero wobadwa yekha, ulemerero wa Atate Mulungu wathu akumwamba. Mawu ameneyo anakhala pakati pa anthu, osati kudzangokhala kokha, koma kudzapulumutsa anthu. Mmene dziko lonse linatekeseka kupulumutsana 13 kuphanga, wokondedwa Yesu Khristu single handedly anapulumutsa dziko lapansi. Anausenza mtanda, nayenda nawo munjira mpaka ku Gologota, nakafa Yesu ngati wochimwa chifukwa cha inu ndi chifukwa cha ine. Single handedly adapulumutsa dziko lonse lapansi, atalolera kupereka moyo, osati kutaya moyo, osati kuluza moyo, koma kupereka moyo. He deliberately and willfully gave his life for you and for me. Ndifukwa chake masana ano tinena kuti ndi pa mapazi a Yesu Khristu. Pamene inu ndine pali chiyembekezo chathu, pali moyo wathu, pali chikhulupiriro chathu, pali tsogolo lathu, ndi pa mapazi a Yesu Khristu. Zinazi zayesedwa, zakanika, ena wayesedwa, alephera. Chiyembekezo chathu sichili mwa andale, chiyembekezo chathu sichili mu mboma, chiyembekezo chathu sichili ma medical scheme athu, chifukwa nawonso alephera. Chiyembekezo chathu sichili mu World Bank kapena World Food Organization kapena World Health Organization. Chiyembekezo chathu, okondedwa, chili pa mapazi a Yesu Khristu, chifukwa zinazi zayesedwa ndipo zalephera. Koma pa mapazi a Yesu tamuona Lazaro wonunkha akutuluka m'manda ali ndi moyo, tamuona wosayenda akuyenda, tamuona wosaona akuona, tamuona hule Mariya wa Magadala akukhala mtumiki wa Ambuye wathu Yesu Khristu, tamuona Saulo chigawenga akukhala mtumiki wa Ambuye wathu Yesu Khristu. My young brother, my boys and my girls, Yesu angachitenso chomwecho ndi moyo wanu. Baibulo likuti, "Mwananga, undipatse mtima wako." Miyambo chapter 26 verse 23, Miyambo 23 verse 26: "Mwananga, undipatse mtima wako, maso ako akondwere ndi njira zanga." When you see Jesus, you should do right, you should be happy. Njira za Yesu zidzikukondweretsa, mawu a Yesu adzikukondweretsa, malamulo a Yesu udziwachita, chifuniro cha Yesu chikhalenso cha iwe, chifukwa pa mapazi a Yesu ndi pamene pali chiyembekezo chathu. Boys and girls, you have tried everything. Unfortunately, zonse zaugwiritsani mwala. Pa mapazi a Yesu Khristu pali mayankho, pa mapazi a Yesu Khristu pali moyo, pa mapazi a Yesu Khristu pali chiyembekezo. 2 Korinto chapter 5 verse 17: "Chifukwa chache ngati munthu ali mwa Khristu Yesu, ali olengedwa watsopano; zakale zapita, ndipo taonani, zakhala zatsopano." Ali olengedwa watsopano. Simwafika pa mapazi a Yesu Khristu, simuchoka muli chimodzimodzi. Masanano Mulungu apitirize kulankhula mawu ake m'mitima yathu. Ngati ndi chisankho chathu kuti, "Inde Yesu, no matter what, ndikafike pamapazi panu ineyo, mundichitire chifundo," imikani manja anu. Mulungu wakumwamba akudalitseni, Mulungu wakumwamba akudalitseni. Tikupemphera. Atate Mulungu, mawu anu ndi chiyembekezo chathu, mawu anu ndi moyo wathu, mawu anu ndi tsogolo lathu. Inu Yesu, tsogolerani moyo wathu, mutichitire chifundo. Mwa Ambuye wathu Yesu tapemphera, amen.